maður er með tölvuna, iPadinn, hlaðstæki. Já. Klukkan svo snemma, ég bara... Ég bara eiginlega aldrei séð neitt mér að leggja þetta. Ætlið þið að selja kaffi þannig? Sjá eitthvað þannig í þessum básu. Þetta er náttúrulega marathon eða eitthvað sölu básu. Við kemum hérna inn á hliðinni. Já, já, já. En það geðum við þetta er alveg þá alveg eitthvað að sjá útsýnið yfir. Já. Heyrði, við erum undir Arti Trjón. Við vorum einmitt að tala að við höldum sko að það sé hægt að fara inn og á toppinn. En við höfum ekki ennþá gert það. Af því ég var búin að heyra að það væri mjög þroskandi að flytja erlendis og hvað þá að fara í nám erlendis. Þetta er bara frábært tækifæri sem HR er að bjóða upp á. Þetta er bara allir að nýta sér það? Já, allir að nýta sér það og þú veist, þess að HR talar að þegar þú ert að fara í skiptinám þá bara einhvern veginn styrkist gráða þín alveg helling af því þú kemur alltaf reynslunni ríkari heim. Es obligatorio usar mascareta al transporte. Við erum búin að kynnast hellinga af fólki og við erum bara að mynda gott tengslanet bara fyrir framtíðina og við munum örugglega vera í sambandi við þessa krakka bara lengi. Það er Fabian. Hi. You can join. Maður kynnist vinum eins og honum. Já, Fabian. Fabian. Sko, allir sem sækjum að fara í skiptinám til Evrópu fá allan að... Erasmusstyrkinn. Erasmusstyrkinn, já. Já. Af hverju ekki að taka hálft eða heilt ár einhvers staðar annars staðar. Og þú græðir bara á því. Já. Er þetta ekki bara rætt við það? Vamos a la playa. Nú bara tequila á bjóð.